Башкортостанда профессионалитет федераль проекты секторында тағы 6 кластер асу көҙаллана. Бұның үшін республикаға федераль ҡаҙнанан 400 миллион һум аҡса бүленә. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Мәғариф һәм фән министрлығының һөнәри белем биреү бүлеге баш белгес эксперты Гөлсинә Килмәкова. Һаумыһығыҙ, Гөлсинә Наиловна. Һаумыһығыҙ. Шулай итеп, Башҡортостан профессионалитет программаһына, проектына әүҙем рәүештә ҡушылды. Әлеге ваҡытта күпме кластер эшләй республикала? Бүгінгі көндә беҙҙең республикаһы бөтәһе 8 кластер эшләп килә. Беҙҙең республика был федераль проекты 2022 йылда уҡ ҡушылды. Тәүгеләрҙән булып Рәсәй субъекттары араһынан һәм 2022 йылда беҙҙең беренсе кластер асылды. Ул машиналар эшләү йүнәлеше буйынса Өфө машиналар эшләү колледжы нигеҙендә асылды. Был колледждың терәк предприятиеһы булып, Өфө моторҙар эшләү берекмәһе сығыш яһаны һәм бүгенге көндә был проект актив рәүештә тормошҡа ашырыла. Әлеге тамашасыларға аңлатып китәйек, нимә ул профессионалитет проекты? Ни өсөн ул республика уға ҡушыла һәм уға файҙаһы нимәлә? Профессионалитет федераль проектының төп үҙенсәлеге ул колледждар менән бергә партнер предприятиеларҙың кадрҙар әҙерләүе, берлектә тип әйтәйек инде, колледждар предприятиеларға талап ителгән кадрҙарҙы әҙерләй, предприятияның заказын үтәй. Бында предприятие менән колледждар берлектә программалар төҙөйҙәр, уҡыу программалары, шулай уҡ предприятие колледжға матди-техник ярҙамда күрһәтә һәм ошо проект секторында уҡып сыҡҡан студенттарҙы артабан ул үҙенә эшкә ҡабул итеп ала инде. Һәм уҡыу барышында шулай уҡ предприятиелар уҡыу барышында ҡатнашалар, имтихандарҙың комиссияһында ҡатнашалар һәм практик өлөшөн студенттар ошо предприятияның базаһында үтәләр. Яғни студенттар 100% эшкә урынлаштырыла тип әйтәләр. Әлбиттә, был программа буйынса артабан уның һөҙөмтәһе предприятияға әҙерләнгән кадрҙар ошо предприятияға эшкә урынлашалар. Әле Өфө моторҙар төҙөү берекмәһе үҙенә белгестәр ҡабул иттеме әле? Даими рәүештә ҡабул итәләр. Юғары курстағы студенттар был предприятияға эшкә урынлашалар. Әле уҡып бөтмәгән студенттар? Уҡып бөтмәгән студенттар да эшкә урынлаша алалар. Шул практика үткән мәлдә үк урынлашырға мөмкин һәм артабан үҙҙәре лә шулай урынлаша алалар инде эшкә. Яғни әле был программа буйынса ҡабул ителгән студенттар уҡып йөрөй, әле улар ҡулдарына диплом алмаған. Диплом алғас, мотлаҡ был предприятиеларға эшкә баралар. Бына 8 кластер эшләп килә, тинегеҙ республикала тағы ниндәй эш биреүселәр менән килешеү төҙөлгән, ниндәй уҡыу йорттары араһында? 8 кластер эшләп килә. Әйтеп киткәнемсә, ул машиналар төҙөү йүнәлеше буйынса булды бит инде. Бынан тыш, беҙҙең профессионалитет федераль проекты ул 2 йүнәлешкә бүленә. Беренсеһе ул белем биреү, етештереү кластеры. Бында мотлаҡ ошо проектта ҡатнашыу өсөн предприятияның ошо колледжға финанс ярҙам күрһәтеүе һәм күпме күләмдә ярҙам күрһәтеүен гарантиялаған хат булырға тейеш. Ошо хат булмай икән, улар ғөмүмән алғанда был проектта ҡатнаша алмайҙар. Шулай уҡ белем биреү йүнәлеше буйынса кластерҙар бар. Бында күбеһенсә әлбиттә педагогика йүнәлеше буйынса, шулай уҡ медицина йүнәлеше буйынса беҙҙә бер кластер эшләп килә инде. Һәм әйтергә кәрәк, педагогика йүнәлеше буйынса беҙҙең 3 кластер эшләй. Ул Өфө күп профилле профессиональ колледжы, Стәрлетамаҡ күп профилле профессиональ колледжы һәм Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының колледжы нигеҙендә. Уларҙың эш биреүсеһе кем булып? Уларҙың эш биреүсеһе булып мәктәптәр, шул уҡ администрация тип әйтәйек инде. Шулай уҡ медицина йүнәлеше буйынса ул Бирск медицина фармацевтик колледжы, клиник медицина. Шулай уҡ әйтергә кәрәк, белем биреү, етештереү кластеры буйынса Стәрлетамаҡ политехник колледжы. Шулай уҡ ошо проектты тормошҡа ашыра. Шулай уҡ әйтергә кәрәк, Стәрлетамаҡ химия технология колледжы беҙҙең Башҡорт сода компания менән берлектә кадрҙар әҙерләй. Яғни был бары тик баш ҡаланың уҡыу йорттарына ҡағылмай, һөнәри белем биреүсе уҡыу йорттарына түгел, ә республиканың бөтөн район ҡалаларында урынлашҡан урта һөнәри белем биреү уҡыу йорттары ҡатнаша ала. Әлбиттә, һәм киңәйгәндән киңәйә бара кластерҙарҙың йүнәлеше. Әйтеп киткәнемсә, башта ул машиналар төҙөү йүнәлеше буйынса ғына булһа, хәҙер химия,
шулай ук әйтеп киткәнбез педагогика юнәлеше буенча һәм 2024 елда безнең тагы 6 кластер асыласак. Бында инде шулай ук авыл хуҗалыгы юнәлеше буенча кластер асыла. Шулай ук сәнгать һәм креатив индустрия буенча 2 колледжда кластер асыласак. Шулай ук туризм, хезмәтләндерү өлкәһе буенча кластер асыласак. Гомумән алганда, әлбәттә, безнең юнәлештәр төрләнә һәм күбәя бара. Һәм әйтеп киткәнебезчә, бу башкала колледжларында гына түгел, хатта авыл хуҗалыгы юнәлешендә кадрдар әзерләгән колледжларда ла кластер юнәлеш проект дип әйтәйек, үсешкәндән үсешә. Әлеге вакытта Гөлсәнә кабул итү кампания бара. 9-ны тамамлаган укучылар, сыгарылыш класс укучылары үзләренә юнәлештәр хайлай. Бuna 6 юнәлеш буенча кластер асыла. Тинегә әйдәгез мәгълүмат биреп китәйек. Кайсы калаларга барып, бuna диплом алуыңа һине мотлак эш бирүсе көтеп тора дигән гарантияһы булган нинди уку йортларына мөрәҗәгать итәргә, документларны тапшырырга мөмкин? Федераль проектта катнашкан колледжларда әйтергә Әйе, бuna быел асыласак колледжлар. Быел асыласак колледжлар ул Өфө фән технологиялар университетының авиация техникумы, шулай ук Мәләвез күп профильле профессиональ колледжы авыл хуҗалыгы юнәлеше буенча, бунан тыш шулай ук Салават индустриаль колледжы, тагыла сәнгать буенча әйтеп киттек бит инде Өфө дәүләт технологияһы колледжы, шулай ук Өфө художество сәнгать колледжы һәм Өфө күп тармактар колледжында профессионалитет 1 сентябрьдан үз эшен башлаячак. Гомумән бу уку йортлары турында мәктәп укучылары хәбәрдәрдер. Чөнки улар белән таныштыру, мәктәптә аңлату эшләре алып барылалар бу yerдән. Әлбәттә, профессионалитет федераль проектын популяризация буенча эш алып барыла. Ул һәрбер колледждың үзенең амбассадорлары бар. Бу студентлар үзләре ошо колледжда укыган, улар профориентация эшләрен алып баралар ел дәвамында. Шулай ук безнең ел барышында апрель һәм октябрь айында бердәм профориентация көне бар ошо профессионалитет секторында. Һәм әлбәттә без укучыларны бу көндә колледждар кабул итәләр. Уларга ошо проект турында аңлаталар, һөйләйләр, нинди мөмкинчелекләр асылу турында. Һәм әлбәттә укучылар бу проект турында беләләр. Буны студентлар өчен нинди шартлар булдырылган? Һәм әйттегез, мәктәптең, колледжларның матди техник базаһы яхшыртыла дип. Буны яшәү шартларына килгәндә, дөйм ятак, стипендияга килгәндә ничек? Федераль проекттың әлбәттә әһәмияте бик зур. Беренчедән әйтеп киттек, колледжларның матди техник базаһы ныгытыла. Шулай ук капиталь ремонтка безнең республика бюджетыннан акча бүленә бит инде. Һәм студентлар өчен әһәмияте әйтеп беткән зур, чөнки улар яңы шундай ремонт үткәрелгән зданияларга укырга киләләр. Заман технологиялар менән җиһазландырылган лабораторияларда, уку кабинетларында белем алалар. Хатта кайһы бер карамалдар улар предприятиеле булган карамалдардан да яхшырак дип әйтәйек инде. Һәм студентлар уларның практик белеме камиллырак була, чөнки улар предприятиеле үзләре эшкә барасак предприятиеле практика үтәләр һәм артабан укып беткәч улар мотлак ошо предприятиягә эшкә урнашалар һәм буны ошо эш урыны менән улар таныш, эшләячәк карамал менән таныш бит инде. Әлбәттә, уларның яшәү шартлары ла яхшыртыла һәм предприятие шулай ук студентларга өстәлмә стипендиялар түләй, эш киемдәре менән тәэмин итә, кайһы бер предприятиелар йылы аш менән дә тәэмин итә инде. Гомумән алганда студентлар өчен тик плюс кына инде. Уларның төп бурысы ул укып беткәч мотлак ошо предприятиягә эшкә урнашу. Буна стипендия турындагы яңалык та бик кызык булды, чөнки урта һөнәри уку йортлары студентларының стипендия бик түбән була торган. Димәк, хәзер предприятиеләрдән өстәмә стипендия алу мөмкинлеге бар. Әгәр дә улар һәйбәт өлгәшә икән, уларга предприятие үзләрен күрһәтә ала икән, түләй стипендиялар. Буна шундый саралар, Гөлсәнә, улар урта һөнәри уку йортларының, колледжларның баһаһын, абруен арттырамы? Чөнки ниндидер караш бар ине, имтихан бирә алмаган, дәүләт имтиханын бирә алмаган балалар 9-дан колледжларга китә дигән. Әлбәттә, урта һөнәри белем бирүнең кимәлен күтәрә. Әйтеп киткәнебезчә, ул студентларның шулай ук белемен дә камиллаштыра бит инде. Бер нәмәле аңламаган, белмәгән бала ул программа секторында барыбер укый алмай, чөнки улар
югары кимәлдәге мастерлар да әзерләп сыгаралар, эшчеләр дә әзерләп сыгаралар. Әйткәндәй, уларга бына ниндидер мастерлар, осталар беркетеләме? Беркетелә, әлбиттә. Чөнки һөнәргә тугрылык тәрбияләү өчен иң беренче уга һөнәр тәрбияләү кирәк, шулай бит. Әлбиттә. Остазлар менән аралашу. Бу проект секторында шулай укытучыларның, колледжда эшләп йөргән мастерларның да белем кимәлен, квалификациясын күтәрүче программалар бик күп, һәм улар төрле регионнарда үткәрелә. Гомумән алганда, бында уку программалары яңартыла, укытучыларның квалификациялары күтәрелә. Шуңа күрә, әлбиттә, проект ул безнең урта белем бирү системасы өчен бик шундай зур, яхшы күренеш. Һәм әйтергә кирәк, Россия Федерациясының субъектлары арасында безнең республика асылган кластерлар буенча тәүге урындарды биләй. Һәм Россия Федерациясе бюджетына безнең республикага 1,5 миллиард тыш акча ялеп ителде. Ҙур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Хөрмәтле тамашасылар, Мәғариф һәм фән министрлығының һөнәри белем биреү бүлеге баш белгес эксперты Гөлсинә Килмәкова һөйләштек. Игътибарығыҙға ҙур рәхмәт.